Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 14 Julai 2026, Selasa. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: bersemangat untuk misi luar negeri, bahagian pertama. Ayat inti: setiap pelosok dunia akan ingat dan berpaling kepada Tuhan. Mazmur 22 ayat 27. Hubungan dari Switzerland telah mengubah Adventisme buat selama-lamanya. Golongan yang dahulunya menentang misi luar negeri, kini mendapati diri mereka berada di jalan yang akhirnya akan membawa mereka ke hujung bumi. Meskipun Erzberger gagal tiba tepat pada masanya untuk sesi General Conference tahun 1869, implikasi kunjungannya sangat bermakna. Sesi tersebut telah menyaksikan penubuhan persatuan misi gereja Seventh-day Adventist. Tujuan persatuan ini, demikian bunyi tindakan yang menubuhkannya, adalah untuk menyampaikan kebenaran perkabaran malaikat ketiga ke negeri-negeri asing dan ke bahagian-bahagian jauh dalam negara kita sendiri. Melalui para misionari, ahbar, buku, traktat dan sebagainya. Semasa memperkenalkan resolusi itu, James White menyatakan bahwa gereja sedang menerima permintaan hampir setiap hari untuk menghantar penerbitan ke negara-negara lain. Beberapa bulan kemudian, Andrews menyatakan pemeliharaan ilahi dalam pekerjaan yang dilakukan oleh Sekowski, dan pada tahun 1871, sesi General Conference telah memutuskan untuk melakukan apa yang termampu dalam kuasa kita untuk membantu penyebaran kebenaran ke negara-negara di Eropa. Sementara itu, Ellen White turut memainkan peranannya untuk mendorong penjangkauan misionari denominasi tersebut. Pada bulan Desember 1871, beliau menerima satu penglihatan yang menunjukkan bahwa umat gereja Seventh-day Adventist memiliki kebenaran yang sangat penting yang harus menguji dunia. Oleh itu, orang-orang muda Adventist harus melayakkan diri mereka dalam bahasa-bahasa lain, supaya Tuhan dapat menggunakan mereka sebagai saluran untuk menyampaikan kebenaran, penyelamatannya kepada mereka dari bangsa-bangsa lain. Denominasi bukan sahaja harus menghantar penerbitannya kepada orang-orang asing, tetapi juga para pengkhotbah yang hidup, para misionari, tegasnya, diperlukan untuk pergi ke bangsa-bangsa lain bagi memberitakan kebenaran. Perkabaran peringatan, Advent harus pergi ke seluruh bangsa, supaya cahaya kebenarannya dapat menguji mereka. Kita tidak punya satu saat pun untuk dibazirkan. Tulisnya, jika kita telah lalai dalam perkara ini, sudah tiba masanya kita bersungguh-sungguh untuk memanfaatkan masa. Jangan sampai darah jiwa-jiwa didapati pada pakaian kita. Ini akan melibatkan banyak perbelanjaan, tetapi perbelanjaan tidak seharusnya menghalangi pelaksanaan pekerjaan ini. Adventisme mengalami satu lagi transformasi. Kali ini melibatkan pembukaan mata mereka terhadap misi. Tuhan yang sentiasa memimpin umatnya masih membimbing mereka langkah demi langkah. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.